Маршо я Ӏожалла бохуш дона, Ӏожалла вайна и так тӀейогӀур ю шуна сан. Дала вай дуьнен чу кхоллале хьалха тхьо вай лийр долуш ду аьлла, кхоьллина вай дайша дийцарехь дона, Ӏеламчу наха дийцарехь дона. ПаргӀат хьайн бусалба дин лелош, паргӀат дона, хьайн къоман дола а деш, хьайн мехкан дай долуш дона, тӀаккха бусалба дин, нохчалла, уггар чӀогӀа хӀума ду-кх вай къомах лаьцна долуш долу хӀума дона. Тахана вай нохчий кхоьллина, нохчий хӀума бусалба долуш дона. Вай бусалба дин маьрша ду вай долчохь. ХӀинца имам Шамилс муьлххачо, вукхара тӀемаш бина бохург ду дац, ну, тахана санна дона, маьрша хӀинца гӀала юккъехь ду вай, дешаш хезаш Къуръан ду вай, хӀара Ӏедал болх кертахь, меттиг юккъехь, ша бегге дона, хьан бохуш бу дона, маьждиг дона, рузба дина арадевлла вай дона, массаьрга а дона, хутӀба веш волу адам Ӏаш, Ӏуьйра ламазе дуьйла, маьждиге гӀо, ламаз де, гӀо ма лела, тӀедухар догӀа, шайн зударий дола де дона. ХӀинццалц вай даиманна бехке хила деш долу коммунистийн Ӏедал, НКВД вайн цӀе кхаьчча, шаг бехке воккху дац дона. Тахана вайна Россино дона сотни миллиардов ахча ду, пенсии, пособи, безработный, бюджет дона, массо а хӀуманна луш ахча ду, массо а направлениена дона. Иза вайна цхьаьнгара даккха дезаш ду, хьаьнгара даьккхича дона. А тахана вай халкъо харжам бина, халкъо бина харжамций вай дехаш ду. Маршо ю вай, даьхни ду вайгахь. Маршо ю вайгахь, вай мехкан дай ду вай. Маршо бохуш долу массо а чулоцу вайцунна дац дона. ХӀинца тахана тӀаккха уггаре боьха нахана тӀаьхьа а хӀоьттина, хьо царна хьалха а ваьлла, вала дӀавахча, хьо ялсамане воьдуш ву, ахьа хьайн къоман дуьхьа, Делан дуьхьа нийят дина дона, сан къам лардийр ду ас. Хьо сайн къоман дола дийр ду ас. Кхане тӀаьхье сайн берийн йоӀ-йоӀе маре ца йогӀуш, таг-таге маре ца вогӀуш, шиске маре ца йогӀуш. Шайн хила ма-хиллара бусалба динехь, адамаллехь. ХӀокху правилаца дехар ду вай, важа правилаш вайна оьшуш яц, вайн светский государство дона, законца дин лардеш ду вай. ХӀокху пачхьалкхехь дона, волуш волу стаг дона, нагахь санна вай ламаз дайтахь, вайга Къуръан Ӏамадайтахь. Даже элементарно вайга ламаз дойтуш дуй вай дона, вай хьан пачхьалкх ларъе езаш боху Дала. ХӀокху пачхьалкх ларъе еза вай боху, и ца пачхьалкх боху дан деза вай боху. Эса боху, Дала боху, дац. Цундела вай хӀара дона пачхьалкх ларъе езаш хилар, цхьа а шеко яц. Кхин ма ца хьо нохчи хилча, тоьаш ду хьуна и боьхалла дона, кхин тӀе ца лаца. Цунна дуьхьал а вахана, иза дуьйцуш, хьайн доьзална и ца хазийта, ваха а вахана латта вала цара. Уьш хӀаллакбан дона. Тахана вайн латта Дала маршо елла кху, и боьттина герз, техника, хьан дезачу гӀовш ду вай нах. Иза боьхалла дуьхьал латта боху. Вай Къуръан дагийча хьер долуш ма дара вай ша дигира. И Къуръан дагош ма ву цигахь баьхкинарш. И ю цара юьйцуш йолу маршо, цига дӀаоьхуш болчара юьйцуш йолу маршо, суна ца иза и маршо. Суьлхьа хьовзо ца ваьхьаш, тезет хӀотто ца ваьхьаш, Къуръан Ӏамо ца баьхьаш, мовлид деша ца баьхьаш, докъа ламаз да ца баьхьаш. Делла хӀинца хьан дуьйла ламазе гӀой вай, Къуръан Ӏамадайша шайн, зударшна догӀуьйтайша, хӀокху пачхьалкхехь вай бахьана долуш, Делан Къуръан нохчий бахьана долуш, хӀокху пачхьалкхехь дин маршо ма ю. Бераллехь дуьйна дӀа борз йохьа бохуш дона, хии ма ду вай. Цундела тхо республикехь генашна меттиг яц, шакалшна меттиг яц, кхечанаш, иштта каеччалла дона, шайн пачхьалкх йолчу хенахь ю бохуш, царна каечча, царна ямарт хила. Уьш шайн дӀаяьхна, берзалой йисна, не только берзалой, эла берзалой ю, дӀахьес, хьоьсталуш йоцуш йолу. Уьш йисна дона, вай ю, уьш хьой тап. Цундела дона, марша боху, юха Дала аьтто бойла дона. За освобождение лётного состава, что баркалла, генерал армии Сергей Суровикин, благодарственное письмо, да, конечно. Приятно получать от такого, да, воина, да, от такого генерала, да, благодарственное письмо, да. Спасибо генералу Суровикину. Служу России. Ахмат! Сила! Такбир! Аллаху акбар!